Halo teman-teman, lagi kena sakit tenggorokan di musim pancaroba? Tenang, ada cara alami dan gampang yang bisa kalian coba. Berkumur dengan air garam hangat. Caranya simpel. Larutkan setengah sendok teh garam ke dalam segelas air hangat. Lalu berkumur selama 15-30 detik. Ulangi 2-3 kali sehari. Garam ini membantu meredakan peradangan dan mengurangi kuman. Jadi tenggorokan terasa lebih nyaman. Tips tambahan, jangan ditelan dan pastikan airnya hangat, bukan panas, supaya tenggorokan nggak makin iritasi. Selain itu, tetap minum banyak air putih, istirahat cukup, dan konsumsi makanan hangat ringan supaya tubuh cepat pulih. Kalau kalian suka tips sehat alami seperti ini, jangan lupa like, share, dan subscribe. Semoga tenggorokan kalian cepat sembuh dan tetap sehat di musim pancaroba ini.